Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, realiza serimónia asina deklarasaun ba traballadór timoroan hamutuk na'in 80 molok ba servisu iha Austrália. Diretór Nasionál Empregu Estranjeiru, DNE, João Correia Pereira hateten, asina deklarasaun entre governu no família traballadór sira-ne'e tenke halo duni, no ohin ne'e iha traballadór hamutuk na'in 80, kompostu husi feto hamutuk 29, no mane na'in 51, no sira-ne'e kompañia neen husi Austrália mak rekruta. No husi sira na'in hira ne'e, na'in hitu, aleinde sai traballadór, sira tuir sira-nia kaben ne'ebé servisu uluk ona iha Austrália, tanba governu Austrália iha programa pilotu ida hanaran Akompañamentu Família, ne'e hanesan programa primeiru ne'ebé governu Austrália oferese mai Timor-Leste. Nanain, boa tarde ba ita hotu. Ha'u hanoin, hanesan baibain, antes ita-nia joven sira atu ba servisu iha Austrália, sira sempre asina deklarasaun ne'ebé mak sempre halo hamutuk governu ho família no sira rasik, wainhira sira atu ba servisu iha Austrália. Hamutuk, ba ohin loron ida-ne'e, hamutuk 80 ne'ebé mak atu ba servisu iha Austrália. Feto hira ka mane hira? Sira hamutuk, mane 51, feto 29, suas. Husi kompañia neen sira. Kompañia neen mak ohin ha'u haktuir ona iha relatóriu barak ne'e ha'u hanoin. Hela esplika tan kona-ba traballu na'in hitu ne'ebé maka ba. Sin, ha'u hanoin, okaziaun ida-ne'e, i traballu na'in hitu ne'e iha programa, envolve an iha programa Family Accompanying Scheme nian. Ne'ebé mak primeira etapa, pela primeira vez, ba ita Timor, fó oportunidade liuhusi governu Austrália, fó oportunidade ba ita-nia maluk timoroan ne'ebé mak nia kaben sira iha Austrália. Entaun, sira hetan oportunidade, preenxe rekizitus ne'ebé bele ba Austrália hela hamutuk ho sira-nia kaben sira. Ne'ebé ne'e la'ós primeira vez, primeira ne'e de'it, maibé ita sei hein tan iha faze segundu sei tuir iha tan. Sira na'in hitu ne'e preenxe hotu rekizitu? Sin, sira hein viza, viza sai hotu ona, hein ba de'it ona. Sira na'in hitu ne'ebé mak atu haruka ba hamutuk ho sira-nia parseiru. Karik sira-nia parseiru fila, sira tuir sira-nia parseiru ona fatin iha ne'ebá? Sin, parseiru fila, com certeza sira fila. Oh, oke. Sin. Tuir hotu ho ninian be. Sin. Bazeia ba kontratu ne'ebé sira iha. Sin. Enkuantu traballadora Helia dos Santos Guterres afirma, durante ne'e nia servisu iha restaurante, no bainhira ba Austrália nia sei servisu hanesan strawberry team. Nia promete, bainhira fila mai Timor, sei loke kampu servisu ba timoroan sira ne'ebé barak seidauk hetan oportunidade no sei dezempregu hela. Hatete ba públiku, aban-bainrua, ita naran saida? Ha'u naran Helia dos Santos Guterres. Helia dos Santos Guterres. Aban-bainrua kuandu ita fila husi servisu, ita halo saida, ita-nia vizaun halo saida, bisnis ka saida? Ha'u nu'udar traballadór foun, ha'u primeira vez ba Austrália. No mós ha'u iha Timor, ha'u servisu kona-ba restaurante. No ha'u hakarak mai fali loke ha'u-nia bisnis ki'ikoan, ha'u la promete, maibé tuir ha'u-nia hakarak hanesan ne'e, ha'u sei halo ha'u-nia bisnis ki'ikoan ruma, tanba ha'u iha ne'e, ha'u servisu nu'udar ema chef, depois ami-nia be, ne'e mós hanorin ami buat barak, ha'u mós hakarak iha oportunidade ne'e, ha'u mós hakarak mai fali karik, loke netik tan kampu traballu ba ha'u-nia kolega sira ne'ebé mak la hetan oportunidade hanesan ha'u. Heli ba servisu área saida? Iha Strawberry Time. Strawberry Time? Sin. Oke. Hatene tiha ona saláriu por hora, hira saláriu? Saláriu por oras ida hira? Oras ida 28 dólar. Austrália? Sin, dólar Austrália. Austrália. Signifika, sin, konverte ba dólar Amérika 18 dólar, loos? Yes, sin. Ne'e osan barak ka uitoan? Barak. Osan barak. Barak. Sin. Entaun, ita-nia apelu, pesan ka, ou ita-nia mensajen ba ita-nia kolega feto sira, hein to'o agora la hetan oportunidade. Ita-nia mensajen sira. Ha'u-nia mensajen ba kolega feto sira ne'ebé mak seidauk hetan oportunidade hanesan ami, labele patah semangat no esforsu nafatin, ita fiar katak loron ida, ida-ne'e mak ita-nia duni, ida-ne'e mak ita-nia área duni, ida-ne'e mak ita-nia oportunidade duni, loron ida ema sei bolu ita no neineik ba neineik. Ita hein to'o tinan hira foin hetan? Ha'u hein to'o, ha'u 2019 mak tama dokumentus, ha'u foin daudaun 2024 mak ha'u foin hetan oportunidade ida-ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.